Hai jotono khulumka jan video nai tongnairongno thajing sarigo kaisa videos nukha mo videos nukmani pore ang wansuka o jagao kok sara tango karon kaisa borokni bukha bai thangka je bo dofani bagai samung khaitiniwo bo khoroksa tiprasano subana thangtiniwo tini bini bukha bai man nukha videos kapma rok bo nukha aboni kaisa kok no je buini hamya samano bokhanai belai no kosto nang je bukha bai kana bathai penang sanamu chungo o video ni bisingtui chin takuk pohor tai takuk bishal no asuk bai bukha bai jangna kok ya asuk bai give up khanya kok ya tamni bagai hingkang kai nongo ba heke dofani bagai samung khanya thangtini wo bui bai yasi sojamanyo bui koma borok tongu hamya sanai borok hamya sananyo but haipeno positivity in bishi bangu nanya di negativity one komsi bui batam saya tong kogos tongu kuch to log kehenge logo ka kam hai kehna tini naroshim sajagya jengbo asuk bosor social work khai family kabangma borokno chuba thiniwa jengbo sajaka ang ungthung kaba bro dinesh ungthung onek sajaka but happen jeng bukha bayangei tabuk phano jeng khai tongu tamni bagai hingkangka jeng bukhawo chongoi nyakha jeng o samungno khai tongu khai thanai ni so abono ang nono sanamu sungo please asuk chikon choko goi bukha baijang na ya taibo kabangma borok nung hai borok nangu norok hai borok nangu je dofano subanan bagai nijini nok nukhung nijini ma babu busabutui para ba jaga ya kari thangai phatar hasteo thangai bunyo ba haike guide khai treatment khairani obahai samung khaine rok onek kom naji saimano chini tibrasa ni bisingo kabunga borok tongo borok okok no wan sugya borok chubana hani wan sugya karon norok wan sugui norok samung no khaikya abuto basi nai basi ya thangnai thangya abo chini ya go ya borok muni sunya go ya amato je naklai tongnai boni ya go no abon bising tui tini chini takuk Jacob bini je dongor tv ni founder hinjangnai takuk Jacob bini kaisa videos nukha ajagao mohairok samanukha je asuk borok kabungma thangya pa nongu asuk borok kabungma thana nangya rang maganang hai rei hinai hangkangkai borok kabungma thana nangmani karon hangkangkai kaisa tongo guardian kaisa tongo guidance hangkai aro guardian by guidance thangka borok bangai thangka karon pohor song hangkangkai guide khanyam bagai thangka guardian hangkangkai je patient chini bukuk Sanjana bono take care khaiyan bagai naikolna bagai thanglaiya ena jaga thangai Bangalore thangai Shankara hospital ang byaktigoto bo a jagao almost 9 jona ka high patient no angbo treatment khairaka baksaba hamai phaika baksaba langma soka mohengka tamni bagai hingkai jekono hospital thani specially cancer hospital last stage tabuk chini bukuk Sanjana tongma haiso tak bukuk Sanjana na bo last stage so last stage jekono hospitals manano khayu treatment khayang na bagai and then brok Mumbai thanglai kya hangkang kayaro na hoite tabuk tesha Tripura phirok phelekan sau kazarma jaro tamungkha aboto jeng update nawonyo tongo bo bahayang tong tamuk khaikya tamung laikya hanai so last stage ni bagai hospital rok yasak laya ngma bagai brok noko phirok ma topka hanai jeng saiman kha so aron bisingo rangpushani kok bo phaikya rangpushani kok phaimani bisingtui
personal account hai ke ba official account nei salaikha a jaga o chindara dines kaisa kok samani kaisa official account khulogui nana nango je NGO ba kaisa trust register khaijak mo hai kaisa account khulongnai nango a jaga o donation na khangkai sao monitor khaimano paperwork narak tonmano hone aron bisingo chini bukhuk Sanjana no naikini wo bosagrang bai kha borok abo brongni thani no hisab tongnai jeng abo to singa thangya jeng je donation relai nyangmani jeng relai kha jeng je sini samung khanya nangmani kaisa solidarity phununga nangmani jeng abo to khaile khano aron bisingo je kok kasarmani official account khanya nango ba kaisa NGO fanong kha ba kaisa foundation fanong kha just pano kaisa account official account kaisa nango current account kaisa nango hne samano chini takuk jacob je samani abono angki samasa sinai ang semia takuk jacob sai jaman man jacob donation ni rang personal account no namani omo hungka hungkai kaisa illegal kalai thango do illegal kalai thango mane legal yata যদি amount 5 lakh ni upor phano hungkangke as per the RBI guidelines je kono donation personal account no nawi maya abo kaisa legal khobja gya hne sajago sabono jodi tini bongni thaniwo mahike official current account tongkangka ajaga na khangka brok aroni hoite rang baimani mo monitor khaimalai khamu hungkangka audit rogo bong bagi easing khamu tamni bageng kangkai takuk pohor and takuk bishal brok to tabuk social work khai tongo bong thani register tongo chau ne bro dinesh samani no kokma samani si aba hai kheke hangka chau and donation to gabang mano phaiga donation gabang man phaiga kabunga borok jotono kaisa humanity phunugui kaisa tiparasan goi te tiparasan jobala kabongwa borok rok donation thum laika kabongwa borok donate khai kya kabongwa borok rok chuba laika belaino kaham kok belaino khaksang ma hige thamsa rok mukangkai and abun bisingo kabongwa borok bukuk Sanjana ni mungoi donation thumui baksa ba nijini personal benefit ni bagi donation khai tongmarok jung ambo nukha and tabuk koekta monthly je ko phaimani Facebook o nukmani hingke bini mungoi kubuni tai alka okoni bongsoni borok rok bini mungoi rang thumu tonglai marok nugo mo hingke completely fake borok je nijini yago rang nana bagai bukuk Sanjana ni mu misuse khai tongo so ang konya mo sungo oma herok je kono nukangke immediate complaint khanya nango police station rogo phano ba aro je jaga nugo a area o ba aro nam chani borok wi phano tamni bagi hingkangkai mo haike kaisa hamyani mung nawoi rang thumui nijini pogoto dainyo mo belainyo saya mo kaisa illegal samuno kalai thungu again abono ang sanamu sungo takuk pohorno please kha baijane ko ya kha lokdi bui sananyo sawi tongtung nini samungje khaitai nang khai tongdi nini bukhawa tiparasan bagi hamjong ma tongo nang khanya nango and tiparasan nin thani ba nini logiwo subawi tongo nin logio tongo kaisa kaini kok samani kaisa kaini borok kok samani no kha baija kok ya tamni bagi hingkangkai it's just the beginning haise surung dropshik सफर अभी लंबा है बहुत लंबा है अनेक किशु खाइथान नांगो अनेक किशु डाइजेस्ट बो खाइथाना नांगनाय एंड अनेक किशु खाइना नांगो फ्यूचर नाइजि तिनि निजरावो गोबाङा बरक सरि हामियां खांका मुतु खाइ सो कायसा बरक न जों गाहाम खाइमालिया बाथाय पन्थाय कायसा कायनि जों गाहाम खाइन दङनो गाहाम खाइलेयानो आबनो चिनि जे सामु जेमन जों Bangalore bo kubungma borok no hamya saya nairu aro bo jongno bo ang bai bro dinesh bisi hunjago mane brokle
Om hai chi khai kena scam se khai kena hai chi khai kena ken tam bai bukha bai jane ko ya tam ni bai ke kok kaisa na tei bukha bai tong kang kai jeng buskang ni samung alka samung bahage khai manai ba so abono ang takuk pohor no sanamo chungo tai takuk bisal na sanamo chungo please bukha bai jane ko ya oba hai kena norok actively samung khai tongdi joto tiprasa nong logi tongo tai jeng tripura people foundation bo nong logi tongo norok no always je mansak chubana bagai gangkai ang asang sawana tabo khai buini kok no buini gas sukma rok no asuk seriously na jang ya tamni bagai hingkangkai buya bo saina tongnai abo rok no ignore khai lai thangmen try khelai di oba heke khabai ni kogya ang asang sawana hambai tai horkaham.